Alum bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang, tơlơi khăp ing, kơmơi mơdung tơlơi yet lĕ, ruă ruê, ră anai, kơ ƀuh ƀuh lum ta. Amăng thŭn anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp, brơi kơ ană ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, kơ tơlơi hơdip, grăp hrơi mông, kơ bruă ta hmâo ngă laih. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih met wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Sem dah ruă ruê kiăng tơlơi pơhing kiăng ană ƀôn sang ta, dŏ mơdưh, dŏ hơdơr, kơ bruă kơ ta hmâo ngă laih. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh ră anai met wa ah, tơlơi đa tluh kơ mơnơ̆ng huă, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đa tluh kơ dram gơnam, đa lu lum ta tơlơi tluh. Samơ̆ tơlơi anŭn ta wơr kơ ta pô hlơi ta jing. Ră anai dram gơnam kơ arăng plư kơ ta čang čê đôč. Ñu brơi prăk, ih ƀơ̆ng prăk thâo abih, brơi gơnam, brơi sang ñu thâo rĕ tơi. Samơ̆ kơ bruă kơ ta pô, ñu thâo luč, ƀu thâo ngă samơ̆ ta tơ. Yua anŭn tơlơi pơhing kơ anai mơi mơdah lĕ ruă ruê. Mrô sa kơ tŭ yua kơ mơi mơdah. Mơi mơdah lĕ kiăng ană ƀôn sang ta kơjăp. Pă nao pă dŏ ta anăm wơr ôh ta pô jing mơnuih Jrai, mơnuih mơ̆ng tơña Đêga. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm huĭ dah mông ƀơi hrơi pă. Lŏn rơngai tơlơi mơak, laih ta wơr, ƀôdah ta hơngah hĭ, ƀôdah ta lui hĭ, tơlơi anŭn yơh tơlơi rơngot kơ ta pô. Amăng anŭn ƀu djơ̆ sa ta pô ôh, wơ̆t kơ ană biă, ană čô ta pô. Ñu či ƀuah kơ ta. Tơdah ta sa čô ama, sa čô ơi, sa čô wa, sa čô miet, ta wơr bĭt hĭ. Lu mơnuih ană biă ƀôn sang ta ñu ƀuah kơ ta pô. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpi met wa ah. Mơi ƀuh lu bruă, lu črăn lan kơ arăng kiăng plư nao amăng tơlơi prăk, nao amăng tơlơi bruă mă, nao amăng tơlơi hmâo tơlơi hrăm ar Yuan pia bằng cấp, lum ta yơh. Samơ̆ abih bang kơ̆t lĕ, brơi ta thâo pơñen bĕ. Kơ ta pô hlơi ta jing. Tơlơi jing anai yơh yôm kơ ta pô. Pă ră anai ta đuaĭ pă tơpul ta hyu bơtlê đôč ră anai met wa. Ƀu djơ̆ sang ta hma ta plơi pla sang anŏ ôh. Ta đuaĭ kơdŏp đa truh pơ Mi, nao mă bruă Mi, đa truh Kanada, nao mă bruă Kanada. Ta mĭn ôh lĕ kâo dŏ Kanada ak yơh, ta mĭn kâo lĕ kâo dŏ pơ Mi kơjăp yơh hmâo. Yua dah tơlơi hơdip ta lĕ, ta ƀu thâo krăn ôh pơgi hiư̆m pă ñu jing. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Không ai đoán được ngày mai. Yuan. Kơnơ̆ng kơ sang ta, plơi pla ta, lŏn ala ta anŭn yơh, yôm. Khă dah rin tŭ, tơnap tŭ mơ̆. Tơlơi tleh tlan tŭ mơ̆, sang lŏn ala ta, yôm. Ta dŏ lŏn čar arăng drŏng yơh, mơak yơh, hiam klă yơh. Samơ̆ ta dŏ anŭn, ta dŏ anŭn arăng dram gơnam arăng, dah ta blơi, ta blơi teh, teh arăng. Dah ta dŏ, dŏ sang, sang arăng. Dah ta ngă lŏn, lŏn arăng mơ̆, ƀu djơ̆ lŏn ta pô. Čang čê ta ñang pral. Čang čê ta thâo hră, čang čê ta hmâo pran jua arăng čang kơ ta, mă bruă arăng. Pơ ƀrư̆ thŭn tha. Ta blơi rơdêh, ta thâo djă biă mơ̆. Blơi lŏn, ta thâo djă biă mơ̆. Yua anŭn tơpĭ păng dram gơnam ayŏng adơi met wa. Ta blơi dram gơnam arăng sôsel. Ƀu djơ̆ mơnơ̆ng mơnuă ta ôh. Yua anŭn tơlơi yôm kơ mơi mơtă abih bang met wa ayŏng ƀôn sang, ta mrô sa mơi mơčă, ta mơčah kiăng abih bang brơi ta, ta anăm wơr ôh. Kơ ta pô. Bruă mă, tơlơi čang rơmang, tơlơi hơdip čang čai ră anai. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala ƀu djơ̆ ôh ta hơdip nanao. Kăn djơ̆ lĕ. Ta dŏ hơngah hlŭn ră nanao. Hlâo tơlơi ñu plih. Hiư̆m pă tơlơi ñu plih. Anŭn tơlơi pơplih lĕ yua dah abih bang bruă yua mơ̆ng pran jua ta pô kơ bruă ngă ta pô. Anŭn anai plih. Đa lu ta ƀuh ră anai, luč hĭ tơlơi čang rơmang, tơdu hĭ kơ tơlơi tơgơ̆n. Tăp năng ta ai hĭ, tăp năng sĭ ayŏng, sĭ adơi, sĭ amĭ, sĭ ama. Bruă lĕ ƀu hmâo sĭt ôh lĕ. Yua anŭn tơlơi rơngot kơ abih bang met wa. Brơi ta thâo nao krăn abih hăng tơlơi bruă mă. Tăm thưr, lĕ ta pơkơjăp ană čô kơ ta pô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hing ang grăp hrơi mông, kơ ta sa čô mơnuih, Ơi Adai mơ̆ rơp jing laih. Ơi Adai ñu pia kâo, lĕ rơp pia met wa ayŏng adơi ƀôn sang, đa đuaĭ čar adih, đa đuaĭ čar anai, djăp čar Ơi Adai rai hyu ta. Anai ñu, ñu rai hyu ta kơ̆t ñu kiăng ta ngă. Ñu, ñu kiăng ta ngă ta wơr hĭ sang anŏ ta. Ñu mơ̆ ñu kiăng ta dŏ čar arăng ta lui hĭ plơi pla ta. Ñu mơ̆ ñu kiăng ta dŏ plơi adih plơi anai, pơngă dăng ta pô, pơñik dăng ta pô, pơprai dăng ta pô, mơ̆ ôh ayŏng adơi. Ñu pia anai djăp čar, ñu kiăng ta tui hrăm tui duah. Tơlơi rơgơi arăng anai. Tơlơi luă gŭ arăng anai. Tơlơi hiam klă lăng arăng anai, tơlơi mdrŏng sah arăng anai. Lu ta ƀuh. Samơ̆ ră anai kơ ƀuh hiư̆m pă. Kang ta đuaĭ hyu kơ pui ataih. Kang jai kơ ta mưč, kơ ta ană tring ƀôn sang kơ ta pô. Kang jai ta lăng ayăt prai tơdruă anŭn lĕ. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai đa tơlơi mơi tơña, tơlơi ruă ruê, Yuan pia cần đặt câu hỏi từng người. Kơ tơlơi brơi thâo. Ta tui tơña rĭm čô kơ mơi. Ta hơdip kơ̆t yua. Kơ̆t tŭ yôm kơ ta. Tui ih ƀuh mơi dŏ čar Thái anai nè. Mơi ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀiă khăp pap abih bang. Čar Thái anai lĕ mdrŏng pơmă yơh. Sang dŏ, dêh đĭ, sô hlơi, sô hlơi dêh. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ djai. Ñu thâo djă biă mă rơdêh ñu. Thâo ôh ayŏng adơi. Rơngot mă. Djai ƀiă kơ lĕ pui mơnŭ dơ̆ng hmâo yua, arăng thâo ƀơ̆ng, arăng thâo sĭ ñu. Mơnuih ta djai ƀu hmâo tŭ yua sa mơta lơ̆k ôh. Čuh lĕ ayŏng adơi. Lŏn čar Thái tơlơi phiăn ñu čuh. Mdrŏng čuh mơ̆, rin čuh mơ̆. Čuh pih yơh. Anŭn tơlơi phiăn Thái. Pui, ta djai ih thâo ƀơ̆ng, mơnŭ djai ih thâo ƀơ̆ng. Pơ ană mơnuih ta. Ƀu hmâo yua sa mơta lơ̆k ôh. Thái anai kiăng ñu čuh hĭ tơlơi phiăn ñu anai, ñu čuh, ñu mă tơlang ih anŭn. Hơpâo tơlang anŭn ñu nao hrai pơ ia. Hrai pơ ia ka ƀơi lĕ hrai lik anŭn akan dơ̆ng ƀơ̆ng hĭ. Lik hĭ pih ƀuh ta. Anŭn tơlơi ta tŭ pơmĭn lăng tơlơi hơdip lŏn ala anai. Ta ngă kơtang, ta ngă pơdrŏng, ngă ang, pơđĭ pô. Ƀu yơh, ta hmâo prăk ƀơ̆ng hĭ ñik pô dih ñik pô anai. Kơ̆t tŭ yua kơ ta. Ƀu tŭ yua sa mơta lơ̆k ôh. Yua anŭn ră anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi hơdip ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Ta mă tơlơi čang rơmang kah ta thâo gum gôp. Ta mă tơlơi gum gôp kah ta thâo luă gŭ. Mă tơlơi luă gŭ kah thâo djru kơ bruă ƀôn sang ayŏng adơi. Ră anai mơi ƀuh lu djăp anih kơ tơlơi dleh dlan. Ta rơngot hning. Yua kơ bruă lŏn ala. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơdah tơlơi yơh tơlơi ruă ruai kơ ană ƀôn sang tar ƀar anih ta ƀă plơi. Hơget ta jing kiăng ta ngă. Đa lĕ hiư̆m lĕ ta kiăng ngă kiăng djơ̆ ană ƀôn sang ta. Djơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo gum gôp, thâo luă gŭ. Ta thâo mă bruă ană ƀôn sang yơh. Tơdah ta ƀu hmâo tơlơi luă gŭ, ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, ta ƀu dưi ngă bruă ană ƀôn sang yơh. Pap ñe met wa.